Talibul ilmi, talibur rahmati. Orang yang menuntut ilmu itu adalah orang yang menuntut rahmat daripada Allah Subhanahu wa taala. Seseorang atau umat Nabi Muhammad SAW yang pekerjaannya itu menuntut ilmu, yang pekerjaannya itu mutalaah, itu adalah sesuatu yang membanggakan, yang membahagiakan, yang menyenangkan lawan Nabi kita Nabi Muhammad SAW. Kita membaca kitab Kanzun Najah was Surur yang berkenaan di bulan Rajab, khususnya yaitu menjelang akhir di bulan Rajab, Jumat akhir di bulan Rajab itu. Sedikit kita membaca di tentang masalah bulan Rajab itu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin rasulillah ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qala al-musannif rahimallahu ta'ala wa nafa'ana wa iyyakum wa jami' ulumihi fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Ma yutlabu fi Rajabil Haramil Mukarrami. Sesuatu yang dituntut pada bulan Rajab yang sangat dihormati dan yang dimuliakan. Artinya bulan Rajab ini adalah termasuk bulan yang dihormati, diharamkan. Sampai-sampai daripada menghormati bulan Rajab ini, ketika perang masuk ke bulan Rajab itu dihentikan perang itu di zaman bahari, daripada saking memuliakan dan membesarkan bulan Rajab ini. A'lam anna Rajab syahrun fadilun wal ibadatu filaha ajrun jalilun khususan asamu fihi wal istighfar. Ketahuilah olehmu wahai orang-orang yang gemar akan negeri akhirat dan orang yang senantiasa mengharap akan rahmat dan ridhonya Allah, bahwasanya bulan Rajab itu adalah bulan yang sangat istimewa, fadilun, yaitu adalah bulan yang sangat istimewa. Wal ibadatu fihi, dan beribadah di bulan Rajab itu laha, bagi orang yang beribadah, ajrun jalilun, pahala yang sangat besar. Artinya kalau kita melakukan atau orang yang melakukan ibadah di bulan Rajab, sekecil apapun ibadahnya itu pahalanya sangat luar biasa dan sangat besar keistimewaan dan fadilatnya itu. Nah, oleh karena itu ada di kalangan para ulama-ulama atau orang-orang ahlul khair milladdin mengatakan di bulan Rajab ini kalau memang kita kadakawa beribadah, nah satu yaitu menahan diri barang, jangan melakukan maksiat, jangan melakukan maksiat di bulan Rajab ini. Sudah kita istilahnya kadakawa menghidupkan, membesarkan, menghormati Rajab ini, janganlah kita nodai dengan berbuat maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Kayak misalnya kan mencuri, minum khamar, berjudi, zina, dan perbuatan-perbuatan yang maksiat yang lainnya. Nah, itu jangan sampai dilakukan di bulan yang Muharram, yang dihormati ini, itu bulan Rajab. Kalau fadilatnya, bulan istimewanya sangat besar, pahala dan kefadilahan melakukan ibadah di bulan Rajab ini. Tapi ada sebaliknya juga, dosa-dosa, maksiat-maksiat yang dilakukan di bulan Rajab, di bulan yang dihormati, dihormati Allah SWT, itu adalah sangat besar juga dosanya, bahkan berlipat-lipat ganda dosanya itu tadi. Jadi kita sudah kadakawa beribadah, kadakawa membesarkan, mencakdimkan dengan ibadah bulan Muharram yang di Rajab yang dihormati ini, cukup kita menahan diri barang
daripada segala yang haram-haram, yang maksiat-maksiat. Ada juga mengatakan termasuk nang bid'ah-bid'ah, jangan dilakukan itu tadi di bulan Rajab. Wal istighfara, dan beristighfar, wat taubatu, dan bertaubat, minal auzari, daripada dosa-dosa. Bulan Rajab ini buah adalah bulan istighfar, bulan keampunan. Artinya umat-umat di dunia ini sangat dianjurkan dan sangat ditekankan untuk beristighfar di bulan Rajab ini. Di antaranya istighfarnya astagfirullah innallaha ghafurur rahim, astagfirullah innallaha ghafurur rahim, astagfirullah innallaha ghafurur rahim, astagfirullah innallaha wa tub alayya innaka antal ghafurur rahim. Di antaranya itu istighfarnya tadi. Walhasil di bulan Rajab ini kita banyak-banyak istighfar dan banyak-banyak minta ampun. Dan di bulan Rajab inilah istimewa orang yang meminta ampun dan membaca istighfar. Dan sedikit karena di akhir karena ada amalan bulan Rajab ini nang akhir Rajab di hari Jumat. Ini kan Jumat ini sudah akhir Rajab, Jumat belakangnya kita sudah kada menemu lagi bulan Rajab. Di situ ada satu amalan istimewa yang bagi kaum muslimin dan muslimat, baik bini-bini maupun laki-laki. Baik bini-bini maupun laki-laki. Ada amalan yang istimewa luar biasa dan itu sangat berpengaruh di dalam faktor kehidupan kita. Dan sangat berpengaruh faktor dalam kehidupan kita. Kalau kita dari awal sampai istilahnya 26, 27 Rajab membaca astagfirullah innallaha ghafurur rahim, astagfirullah wa astagfirullah innaka antal ghafurur rahim, atau wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim. Nah, itu membaca itu ada istimewa, ada kelebihan fadilatnya. Di antara itulah suhulur rezeki, mudah rezeki. Amalan istilahnya mudah rezeki. Sebenarnya orang kita Islam ini banyak sesuatu yang memudahkan rezeki kita, sesuatu yang memudah urusan kita, sesuatu yang melepaskan daripada belenggu problem atau istilahnya kemelut kesusahan hidup kita. Di antaranya itulah anjurannya, yaitu kita disuruh banyak-banyak membaca istighfar dan bertaubat di bulan Rajab ini. Astagfirullah innallaha ghafurur rahim, astagfirullah wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim, atau astagfirullah wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim. Banyak-banyak. Sebenarnya ini dari awal pangkitalah membaca ini dari awal bulan Rajab. Seharusnya kitab ini dibaca dari awal bulan Rajab tadi supaya kita kawan mengamalkan apa-apa yang di bulan Rajab ini. Di antaranya itu istighfar banyak-banyak. Dan nanti di akhir, di penghujung akhir Jumat bulan Rajab nanti, itu barang kita nang sempat mengamalkan tuh. Banyak-banyak bertaubat. Nah, bertaubat ini pula sambil membaca astagfirullah, ingat apa nang dosa yang pernah kita lakukan, dan di hati kita menyesal dan agar diterima taubat dan istighfar minta ampun itu tadi. Nah, ini masalah dosa, masalah kesalahan baik terhadap makhluk maupun terhadap Allah Ta'ala, orang lain tidak ada yang tahu, Bu. Hanya kita dosa itu antara kita dengan Allah, hanya kita yang tahu. Dan antara makhluk pun juga demikian. Hanya kita dengan makhluk itu yang tahu dosa itu tadi. Ada doa pula di dalam Dalailul Khairat yang
Kalau nggak salah itu di Senin awal ada doa di Dalailul Khairat di Senin awal, yang di situ isi doa itu baik kita minta ampun kepada Allah antara dosa kita dengan dosa Allah Ta'ala. Terus ada dosa yang tidak ada berhubungan dengan Allah, hanya kita dengan makhluk. Dan kalau kita tidak bisa minta ampun, kita tidak bisa minta rela, minta halal kepada dosa kepada makhluk itu, maka kita menyerahkan antara dosa kita dengan dosa makhluk itu agar Allah yang menanggungkan dosa itu. Agar Allah yang menanggungkan dosa itu. Maka pada ketika atau kita amalkan doa itu, pada ketika baca atau kita amalkan doa itu, maka ada dosa kita dengan dosa makhluk ini, nang Allah akan menjaminnya. Dan makhluk itu tidak akan menuntut kepada kita. Nah ini boy, nang luar biasa doa ini. Dan ini adanya hanya di dalam Dalailul Khairat. Itu. Misalnya pian lawan ulun nih. Ada ulun berdosa lawan pian. Kalau dosa masalah ulun dengan Allah, itu sudah diampuni Allah, dibebaskan dan tidak dituntut dan tidak diadili oleh Allah Ta'ala. Tapi antara dosa kita sesama makhluk, antara dosa pian dengan ulun, nah ada nang pian istilahnya tidak bisa merelakan, dan ulun tidak bisa minta rela itu tadi, dan itu akan dipertanggungjawabkan dan akan diproses, diadili oleh Tuhan. Nah karena kita ada membaca doa itu, maka dosa kita terhadap makhluk itu tadi ditanggung dan dijamin oleh Allah Ta'ala. Dengan catatan Allah Ta'ala menanggung, menjamin dosa kita terhadap makhluk tadi, Allah ada mempersiapkan sesuatu dengan orang yang hendak menuntut mengadili kita tadi. Misalnya ada sesuatu dosa kesalahan ulun lawan pian, dan ulun di dunia sulit meminta maafnya itu, dan ulun di dunia sulit, tidak semudah meminta maafnya itu, dan pian pun tidak semudah memaafkan itu. Nah maka di akhirat nanti ketika sampian menuntut, mengadili, menghakimi ulun dosa itu tadi, menuntut, lalu ujar Allah Ta'ala, wahai si fulan, kesini, engkau hendak menuntut kesalahan dan hak engkau terhadap hamba ini. Kata si hamba, iya ya Allah, karena dosanya teramat besar terhadap ulun, karena dosanya berat terhadap ulun, maka ini ulun menuntut dan meminta mengadili kepadanya. Maka si hamba ini susahnya luar biasa dan payahnya luar biasa, karena selain tidak bisa masuk surga terhalang, dan juga akan mendapat azab dan siksa dari tuntutan seorang hamba tadi. Maka yang dari hamba ini berat, kalau yang dari Allah Ta'ala itu sangat mudah. Lalu Allah Ta'ala menanya, jika seandainya engkau dikeparatkan, digantikan dengan sesuatu, maukah engkau menerimanya? Kata Allah Ta'ala. Lalu si hamba tadi berdiam. Setelah itu Allah perintahkan malaikatnya membukakan hijab, membukakan hijab kepada seorang hamba yang ingin menuntut dosa kepada hamba tadi. Lalu dibuka hijab itu, seluruh seperti hamparan bumi di dunia ini dan seperti hamparan langit di dunia ini, penuh dengan istana, penuh dengan mahkota, dan penuh dengan kerajaan, penuh dengan kenikmatan-kenikmatan surga. Jadi jar Allah Ta'ala, sekarang ikan pilih
Apakah ikam menuntut hak ikam nang dari si makhluk ini, tapi ikam tidak mendapat ini, surga dan seluruh kenikmatan isi-isinya. Tapi apabila engkau tidak menuntut dengan makhluk ini, tidak menuntut hak dosa kesalahan si hamba ini terhadap engkau, maka engkau akan diberikan ini, kata Allah Ta'ala. Maka si makhluk hamba itu dia tidak menuntut kepada dosa dan haknya terhadap si hamba tadi, dan inya menuntut yang dijanjikan oleh Allah, yang diperlihatkan oleh Allah, yaitu surga beserta kenikmatan dan isi-isinya. Maka selamat hamba ini daripada dosa si makhluk itu tadi, dan selamat daripada pengadilan atau tuntutan daripada makhluk itu tadi. Nah ini buai nang sangat istilahnya penting benar dalam hidup kita. Karena apa yuk? Karena semua kita ini pasti ada salah, pasti ada titik noda dosa itu terhadap makhluk ini, pasti ada. Dan ada dosa kita terhadap makhluk ini yang sulit kita meminta ampun, dan makhluk itu tidak akan mengampuni kepada kita karena titik dan dosa kesalahan yang berat itu tadi. Nah ini buai amalakan. Kalau nyapian membaca Dalailul Khairat itu berputar Senin awal, imbah itu Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, hijib Sabtu, hijib Ahad, hijib Senin akhir, Senin awal. Di situ ada doanya. Ulun gini kada anuna kada ingat doanya itu. Dahulu dia bilang dibaca benar itu, kalau di Musholla Ar-Raudhah dulu di Sakumpul itu nang membaca doa itu biasanya imam, yaitu guru sajali. Bilanya sidin jadi imam, biasanya dibaca sidin doa itu di Sakumpul. Nah bagi yang kami yang istilahnya yang membaca Dalailul Khairat itu, napas pada ketika putaran itu ada doa itu dibaca, doa itu. Nah selain daripada itu banyak-banyak membaca istighfarnya, banyak-banyak istighfar. Lebih-lebih di bulan Rajab ini, lebih-lebih bulan Rajab. Wa taubatu minal auzari, dan bertaubat daripada dosa-dosa. Dosa terhadap ummah, dosa terhadap bapa, dosa terhadap keluarga, dosa-dosa, lebih-lebih dosa terhadap jiran. Nah itu dosa lawan jiran. Maka pian dosa lawan jiran ini berat kita. Sampai-sampai di malam Lailatul Nisfu Sya'ban itu, sampai-sampai di malam Lailatul Nisfu Sya'ban itu ada doa, ya Allah ampunilah segala dosa-dosa jiran-jiranku. Sampai ada permohonan yang demikian, karena luar biasa berjiran ini tentang masalah dosa dan kesalahan. Apalagi selain daripada jiran, bertetangga, berkeluarga, pulangan. Selain daripada jiran, bertetangga, keluarga, pulangan. Ini sangat dijaga, sangat dijaga hubungan silaturahim kita, hubungan sesama kita, sangat dijaga. Sudah berkeluarga, bertetangga, berjiran, pulangan. Karena apabila di situ terjadi dosa, besar dosanya. 1, dosa berjiran. 2, dosa bertetangga. 3, dosa berkeluarga silaturahmi. Jadi jangan sampai antara berjiran itu tadi. Nah cuman kita banyak-banyak membaca astagfirullah dan bertaubat di bulan Rajab ini.
Dan itu hanya kita yang tahu antara kesalahan kita dengan makhluk dan antara kesalahan kita dengan hamba. Pian cari jelah doanya itu akhir daripada Senin awal. Akhir daripada Senin awal Dalailul Khairat. Di situ ada doa yang sangat penting benar itu buah, menyangkut kita dengan sesama makhluk. Wa fi awwali lailati minhu yustajabud du'a'u fayustahabbu. Dan di awal pada malam bulan Rajab itu adalah sangat dimustajabkan doa bagi seseorang. Qala Allah sallallahu alaihi wasallam, khamsu layalin la turaddu fihinna ad-da'watu. Awwalu lailatin min Rajaba wa lailatin nisfi min Sya'bana wa lailatil jum'ati wa lailatil fitri wa lailatin nahri. Ada 5 malam yang 5 malam itu doa tidak akan ditolak oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang pertama yaitu awal daripada di malam bulan Rajab. Awal dari malam bulan Rajab. Nah, di situ kita berdoa. Kalau perlu buat sembahyang hajat dahulu. Begitu masuk awal bulan Rajab, nah itu sembahyang hajat. Sembahyang hajat dan kita doa di sana, semoga-moga hajat kita kabul. Hajat napa aja? Nah, di malam awal bulan Rajab itu, boy. Kalau kita nang ini pianlah nang jadi kada kabul-kabul atau lambat benar proses keinginan kita atau proses hajat-hajat kita itu karena kita tidak tahu di mana istilahnya tempat dan tempat nang saat nang betul-betul ijabah mustajabud dakwah. Kalaunya di Arab sana bulah itu nang tempat nang mustajabud dakwah itu yaitulah di Multazam, di Pancuran Amas, di Baitullah. Nah, orang-orang nang kita di sini, boy, menanti saat-saat mustajab itu. Kan wadahnya kita di sini Baitullah andaknya di Mekah sana, Madinah andaknya di Masjid Nabawi andaknya di Madinah sana di kubur Nabi. Ar-Raudhah atau Ar-Raudhah. Ar-Raudhah itu kan tempat mustajab doa, andaknya di Madinah. Ada Multazam dengan Pancuran Amas dan Baitullah andaknya di Mekah, tempat-tempat mustajabud dakwah. Nah, nang kita di luar daripada Mekah ini, hendaklah kita menanti-nanti saat-saat nang ijabah. Di antaranya saat-saat ijabah itu, yaitu di awal malam bulan Rajab. Jadi begitu masuk awal malam bulan Rajab, nah kita sembahyang hajat, lalu kita berdoa di sana. Apa doa nang hendak kita pintai? Cuma nang nyaman, bulan nang nyaman. Kita melakukan sesuatu nang itu apa nang digawi, nang dipinta oleh Nabi, itu nang kita pinta. Apa nang digawi, nang dipinta oleh Nabi, itu nang kita gawi, itu nang kita pinta. Di antaranya kan ujian Nabi, Allahumma inna nas'aluka minal khairi ma sa'alaka minhu abduka wa nabiyuka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa nasta'idzuka mimma sta'adzaka minhu abduka wa nabiyuka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Jadi nang apa nang dipinta oleh guru, itulah nang dipinta oleh Nabi. Napa nang dipinta oleh kita, itulah nang dipinta oleh guru. Jadi guru bahari sidin malajari yaitu sembahyang hajat, imbas sembahyang hajat lalu di situ ada doanya. Allahumma ya mu'nisa kulli wahid wa ya sahiban kulli farid wa ya qariban ghara ba'id wa ya syahidan ghara ghaib wa ya ghariban ghara maghlub nas'aluka bismika bismillahirrahmanirrahim
al-hayyul qayyumil ladzi la ta'khudhu sinatun wa la naum wa nas'aluka bismika bismillahirrahmanirrahim al-hayyul qayyumil ladzi anas rujuhul wa khasha'at lahul aswatu wa wajilat minhul qulub antus salli wa tusallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa anta ja'ala lana ya Allah min umurina wa umuri ikhwanina muslimin farajan makhraja wa taqdiya hajatina. Boleh disebut hajat itu. Kenapa? Nah, jadi itu adalah teks permohonan daripada guru-guru kita dan jalan sesuatu perbuatan yang dilakukan oleh guru-guru kita. Nah, nang nyaman kita itu buai. Pian bilanya ada beisi Yasin nang disusun oleh sekumpul. Nah, nang itu di situ pian. Yasin nang disusun oleh sekumpul. Nah, di situ ada doa-doanya di situ. Doa nang al-mubarak atau doa hajat, doa salamat dan doa termasuk doa hajat itu tadi. Jadi ketika masuk di awal malam Rajab kita berdoa, banyak-banyak berdoa agar supaya dimudahkan dalam urusan dunia maupun urusan akhirat. Berusaha bebian kada semudah berusaha bu nang supaya mudah supaya lancar itu tidak semudah usaha nang ini. Maka usaha inilah menentukan orang kita nang awam ini kuat kadanya iman kita. Orang kita nang awam nih bu usaha itu sangat menentukan memperkuat iman lawan kita kadanya. Mbak kayak anak khusuk sembahyang, mohon maaf bola. Allahu Akbar. Kalau bahasa Banjarnya pada ringan karing. Beras habis, bawang habis, minyak habis, garam habis, micin habis, lombok habis. Kayak anak Allahu Akbar. Amun orang wali boy kada jadi masalah itu. Kalau orang wali Allahu Akbar sekalipun berambang micinnya habis tetap sidin khusyuk. Kalau kita jangankan habis berambang micinnya, tinggal saon aja sudah bingung. Jadi usaha ini kan sangat menentukan lawan kita orang nang awam nang ini masalah keimanan kita terhadap Allah Subhanahu wa taala. Satu-satunya jalan yaitu kita minta mudahkan urusan usaha kita, urusan dunia kita, minta mudahkan. Dan doa itu nang dimustajab di awal malam bulan Rajab. Yang itu tadi. Nah, kita ini pula yaitu tadi hendak berdoa ke raudhah kada kawa. Di mapa kita kada kawa berdoa ke raudhah karena ke raudhah itu boy mahal ongkosnya. Sekarang nang 36 juta gin berduit kada kawa pian ke raudhah. Bapak mampu kita bayar 36 juta, tapi kita di karantina lagi di sana selama sebelum ke Madinah di karantina 15 hari dan 15 hari itu biaya kita seorang. Bayar hotel kita seorang, bayar kitirangan makan kita seorang, terus bayar vaksin kita seorang. Kan walaupun kita kau bayar 36 juta melalui umrah nih. Dan hendak berdoa di raudhah sana ada kawa. Nah, jadi orang nang kita kada di Madinah, orang nang kita kada di Mekah nang ini, nah kita menunggu dan mencari-cari saat yang istijabah, saat yang mustajabah berdoa. Di antaranya itu adalah awal malam di bulan Rajab. Walailatin nisfi min Sya'bana, dan malam nisfu Sya'ban. Nah, ini parak sudah buai. Jadi mulai dari wayah ini kurang lebih 20 hari lagi malam nisfu Sya'ban kita. Karena kan hari Senin 27 Rajab, Selasa
28, Rabu 29, Kamis 30 Rajab. Nah, jadi Jumat berarti 2 kali Jumat 15, 19 hari lagi malam nisfu Sya'ban. Nah, di situ buai kita berdoa. Terutama berdoa agar supaya kita diampuni dosa-dosa kita, dosa orang tua kita, dosa keluarga kita, dosa jiran-jiran tetangga kita. Nah, itu di malam nisfu Sya'ban. Han dua sudah pula. Satu malam awal Rajab, yang kedua malam nisfu Sya'ban. Nah, ini mudahan kita buat panjang umur, sehat badan, menemui malam nisfu Sya'ban. Karena pian malam nisfu Sya'ban itu aduh luar biasa nggih. Malam nisfu Sya'ban itu buat sampai Nabi Musa dan umat-umatnya menginginkan agar istilahnya menemui malam nisfu Sya'ban nang di kalangan menjadi umat Nabi Muhammad. Kenapa, Bu? Karena di malam nisfu Sya'ban itu, boy, orang nang beramal di malam nisfu Sya'ban itu sama inya berumur yaitu 700 tahun. Sama berumur 70.000 tahun. Itulah Nabi Musa berdoa kepada Allah Ta'ala, ya Allah, hendaklah engkau cabut pangkat ulun daripada Nabi dan Rasul ini dan diganti menjadi berpangkat sebagai umat Nabi Muhammad. Kenapa? Karena Nabi Musa melihat istimewanya ibadah umat Nabi kita Nabi Muhammad SAW di malam nisfu Sya'ban itu. Bu, pian bulah jangan percaya buai, lawan jangan hakun. Jangan percaya nang orang beribadah di malam nisfu Sya'ban itu dibadahkan bid'ah. Jika seandainya bid'ah orang nang beribadatan di malam nisfu Sya'ban itu di Martapura dan istilahnya di mana-mana tuh orang kadang melakukan itu, buai. Kayak di Sabila Muhtadin kan bila malam nisfu Sya'ban, di Masjid Martapura malam nisfu Sya'ban, di mana-mana itu di Jawa, apalagi di Ampel itu aja bila malam nisfu Sya'ban itu Masya Allah. Jangan percaya pian. Biar aja ujar siapa, padahal kan ujar ulun tuh. Enggak, jangan nakun. Biar aja kita malam nisfu Sya'ban gitu bawa kumpulan. Kenapa? Ngalihnya, Bu? Di mana salahnya malam nisfu Sya'ban itu membaca Yasin antara Isya dan Maghrib 3 kali. Yang pertama baca Yasin, kita niat dan doanya minta panjangkan umur di dalam taat dan ibadah. Yang kedua membaca Yasin, nah minta ampuni segala dosa-dosa kita dan dosa orang tua kita. Yang ketiga membaca Yasin dengan niat mudahan kita disugihkan daripada manusia-manusia nang ini. Nah, di mana salahnya kita nang membaca Yasin minta doa nang itu tadi nang 3 nang itu. Jadi jangan percaya pian kalau ada nang istilahnya pahaman-pahaman nang memadahkan itu bid'ah dan itu dalalah dan itu sesat. Jangan percaya, Bu. Bu, mohon maaf pula, apalagi nang wahini pian melihat napa ngarannya? Melihat HP. Dan di situ nang alehan ngaran orang banyak. Maka pian nang orang-orang nang kayak itu inya di pengajian-pengajian atau isinya di majelis-majelis taklim inya kada payu, buai. Apalagi kayak di daerah Jawa misalnya, apalagi daerah Jawa nang daerah Jawa Timur. Itu pian kalau ada pahaman-pahaman nang sasat nang kada sesuai dengan ahli sunnah wal jamaah kada payu. Kada payu kenapa yo? Karena di Jawa Timur itu gudangnya pendiri NU. Kan Kiai Haji Hasyim Asy'ari itu orang Jawa Timur. Kiai Hamid Pasuruan orang Jawa Timur. Terus pondok pesantren yang di Gus Dur itu kan orang Jawa Timur. Jadi kada laku, kada payu pahaman-pahaman aliran-aliran nang kayak itu
di majelis taklim ini kada payu. Nang di rumah-rumah pengajian ini kada payu. Kenapa? Karena masyarakatnya ini sudah istilahnya sudah dididik oleh para pendahulu bahari dengan iktikat keyakinan ahli sunnah wal jamaah. Aman kayak kita di Kalimantan ini kan, khususnya di Martapura, Banjarmasin dan seterusnya sampai ke Ululu sana pian kada payu. Nah, nang payah ini inya melalui media-media nang ini. Nang menonton pulangan orangnya sekada sekolah di pesantren, kada tahu di kisah, kada tahu di kitab, kada tahu di sejarah, kada tahu di tarikh, dan kada tahu masalah nang sunnah nang bid'ah ini kada tahu. Begitu istilahnya, dilihat pakaiannya, penampilannya hebat. Kalinya pahamannya kada boleh sembahyang malam nisfu Sa'ban. Kada boleh bamaulitan, haram betarbangan. Orang betarbangan diharamakan, maka orang nang baurkisan gitu bang, kada diharam-haramakan nah. Pada orang bertarbangan itu bagusnya beserudung, baju istilahnya baju panjang, aurat tertutup. Nang dipuji pulangan, semuaan memuji kepada Rasulullah sekalipun bahasa kita. Walaupun bahasa kita, tapi kan ia memuji Rasulullah juga, ya baik aja nang itu. Baik aja. Maka dibadahkan haram, maka dibadahkan bid'ah. Nah, nang mana nang istilahnya kada tahu apa-apa, umpat inya. Ampihan betarbangan kada rami lagi yang boy. Coba aja belah pian lah sekali aja gin nah, seminggu tuh yasinan boy kada betarbangan boy kada rami lah. Nah, kada rami pian. Apalagi misalnya sudah awak uyu habis tanam, besokan awak uyu sudah habis istilahnya meneraktor, besokan imba tengah hari jam 2 yasinan kada betarbangan, ya nama menguap. Ya nama menguap. Mengantuk. Coba amanya betarbangan, rasa sigar rami jadinya. Jadi jangan mau habis nang dibadahkan nang itu tadi. Jadi malam nisfu Sa'ban itu adalah malam yang sangat mustajabud dakwah. Berdoa kita di malam itu. Sebagaimana guru-guru kita membaca Yasin sidin 3 kali dan 3 kali berdoa dan 3 kali berniat. Pokoknya kita buailah kayak ini aja sudah. Jangan pokoknya orang kita awam ini pian kita maumpati guru gitu aja sudah. Orang kita awam ini buai maumpati guru. Sudah. Orang lain nang kayak apakah biar aja. Pokoknya kita umpat paguruan. Nah, guru kita malam nisfu Sa'ban sidin sembahyangan dan membaca tasbih Nabi Allah Yunus. Apa? La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minal zalimin. Kekanakannya tertawa pian. Jangan terlalu ancap membacanya. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minal zalimin. Amunya kacepatan aku kada tahu amlah. Nang galai, nang santai membacanya, waktunya panjang. Mulai habis sembahyang isya itu sampai orang anak ajan subuh. Panjang waktunya, kada usah digasak-gasak. Kalau pinata salah-salah bacanya. Eta, nah 300 berapa? 3.375 kah? La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Jangan kita kada usah mencari dalil, kada usah mencari Al-Qur'annya, kada usah mencari hadisnya. Guru kita menggawi kada mungkin sidin sasat dan kada mungkin sidin salah dan kada mungkin sidin bid'ah. Turuti paguruan aja habis saya sudah malam nisfu Sa'ban itu. Nah, itu diantaranya mustajabud dakwah. Berdoa kita. Nah, pula nang akhir-akhir ini menurut ulun aja bang, menurut ulun bu, selain daripada nang 3 kan 1 minta panjangkan umur taat ibadah,
Nang kedua, minta ampuni segala dosa-dosa kita dan dosa keluarga dan seluruhnya. Yang ketiga, minta kayakan daripada manusia. Nah tambahi sebuting buah. Nang akhir-akhir ini kita biarai kada sama lawan peguruan. Cuma kan termasuk aja dalam doa sidin yang itu sudah ada juga. Nah kita berdoa minta mudahan anak-anak duriat keturunan kita menjadi orang nang soleh. Di malam nisfu Sa'ban itu buah. Kita minta benar, berdoa benar. Agar supaya duriat keturunan kita dijadikan Allah Ta'ala nang soleh. Karena akhir zaman ini boy sangat susah biar anak menjadikan anak soleh. Amun ngarannya soleh gampang benar. Sama itu kah bisa maka Allah Soleh bin Ibrahim misalnya diganti dayat nang ini. Nyaman aja. Tapi nang supaya jadi gawiannya orang soleh itu berat bu ay. Berat. Napa beratnya? Gangguannya Masya Allah gangguannya. HP, kada HP kakawanan inya. Pinanya aja di dalam rumah tapi HP aja. Aku bilang ngalehan aku timbai deh sudah. Pinah aja di dalam rumah tapi HP ganti HP. Dia mati apa kan dalam kamar dia mati berzikir mana la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah. Kalinya namain HP teh hiring-hiring kayak gini. No main HP teh hiring-hiring kayak gini. Dia mati berzikir benar. Hendak ditimbai tiasa kongannya lelakian. Maka diharap benar supaya mengganti kuitan. Mendoakan orang nang dihiga-higa sini nih. Ini kan saban malam tahulah. Saban malam. Ini sidin. Saban malam sidin. Amunnya nang setahun sekali maginya sidin mengharap benar. Itu. Supaya mengganti mendoakan sidin ini apa doa kada bisa. Sembayang aja jadi imam tak salah. Paja alam kaspim napa aja? Lain. Ma'bud. Paja alam kaspim ma'bud datang di mana? Orang kan alam taraka yang itu ujung-ujungnya paja alam kaspim makulnya paja kaspim ma'bud dia. Kayak apa? Jadi malam pianlah ngaduh malam nisfu Sa'ban itu kita berharap benar selain daripada nang istilahnya dosa diampuni, selain daripada dipanjangkan umur lawan taat, selain daripada disugihakan daripada manusia, biar sugih pian amunnya anak kada soleh biar sugih amunnya anak kada soleh itu namunnya kawa kita ini mana hidup sugih anak soleh pulangan. Itu 1 malam awal Rajab, 2 malam nisfu Sa'ban, yang ketiga walailatil jum'ati dan di malam Jumat. Ini banyak-banyak berdoa di malam Jumat buai. Nang keempat walailatil fitri dan di malam hari raya Idul Fitri. Walailatin nahri dan malam hari raya haji. Banyak-banyak berdoa nang itu. Nah, istighfar di bulan Rajab. Ini anak habis sudah bulan Rajabnya kita. Dan ada tinggal beberapa hari lagi. Nah, nang terakhir pula sedikit kita kutip ini. Ini sangat penting buat ingatakan, Bu. Lah, kalau nyapian di rumah ada laki pian karena di masjid. Ini karena nabulik di masjid pasani karena abahnya. Karena abahnya itu bila hari Jumat ke masjid pas khatib di atas mimbar ada karena bacaannya nih. Nah itu. Dan ini boy sangat berpengaruh benar lawan penghidupan kita. Sangat berpengaruh. Karena ini adalah merupakan sunnah dan ketentuan Allah Ta'ala
dalam istilahnya hidup itu tadi. Karena hidup ini selalu ada sebab. Wa kullu syai'in sabab. Setiap sesuatu itu ada sebabnya. Ada sebabnya. Sebab istilahnya rezeki, sebab ajal, sebab istilahnya binasa, dan sebab istilahnya nikmat. Itu semuanya ada sebabnya. Nah, diantaranya ini sebabnya nang disampaikan oleh para ulama-ulama dan orang-orang salih. Wa min fawaidis syekhi 'alal ajhuri, dan setengah daripada faidah Syekh Ali Al-Ajhuri rahimahullahu taala, mudahan merahmati akan dia oleh Allah Subhanahu wa taala, kama fi tarjamatihi, sebagaimana di dalam kitab terjemahnya, bi khulasatil athari, dengan keringkasan al-athar, anna man qara'a fi akhir jum'atin min rajabah, bahwasanya barang siapa membaca akhir Jumat di bulan Rajab, wal khatibu 'alal mimbari, dan khatib di atas mimbar. Tapi ini syaratnya syaratnya membacanya ini khatib di atas mimbar. Kalau khatibnya belum naik mimbar, jangan dibaca. Atau khatibnya sudah turun dari mimbar, kadang-kadang lagi jadi membacanya. Syaratnya boleh khatib harus berada di atas mimbar. Pada ketika khatib itu di atas mimbar, maka bacaan tasbih itu dibaca. Ahmadu Rasulullahi Muhammadur Rasulullahi. Nah, itu juga bacanya Ahmadu Rasulullah Muhammadur Rasulullah. Membacanya itu ketika khatib di atas mimbar. Jangan khatib masih di bawah mimbar atau khatib sudah turun dari mimbar. Pada ketika khatib di atas mimbar membacanya itu. Nah, terus kayak apa pian di rumah nih ya? Pian dengarakan di masjid. Pian dengarakan di masjid, begitu sesudah adzan, Bilal nih. Lalu Bilal sembahyang sunat. Sesudah sembahyang sunat, lalu Bilal innallah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala ashrafi wal arabi wal ajam wa imami Makkah wal Madinati wal haram Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim wazidhu ya Rabbi syarfan wa karaman wa mahabatan wa ta'zima. Nah, dengarakan itu, boy. Lalu karena ada khatibnya Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, ancep lagi baca. Ahmadu Rasulullah Muhammadur Rasulullah Ahmadur Rasulullah Muhammadur Rasulullah Ahmadur Rasulullah Muhammadur Rasulullah. Amunnya laki pian. Nah, waktu khatib naik di atas mimbar suruh baca. Ada pian di rumah, diperkirakan didengarakan nang Bilal ajan di masjid itu. Jadi jumlahnya khamsan wa thalathina marratan, sebanyak 35 kali, boy. Ahmadu Rasulullah Muhammadur Rasulullah, sebanyak 35 kali, dengan syarat khatib masih di atas mimbar. Jangan khatib belum naik mimbar atau khatib sesudah turun dari mimbar.
jangan lagi. Jadi membacanya tuh pada ketika nang khotib masih di atas mimbar. Ahmadu Rasulullah, Muhammadur Rasulullah sebanyak khamsan wa thalathina marratan, 35 kali. La tangqati'ud darahimu min yadihi tilkas sanatu. Nah ini pula apabila orang membaca Ahmadur Rasulullah, Muhammadur Rasulullah sebanyak 35 kali, akhir Jumat di bulan Rajab itu la yang qati'ud darahimu, tidak akan pernah putus dirham. Artinya duit itu kada ada berputus-putusan. Fi min yadihi, dari tangannya, tilkas sanatu, di setahunan itu. Kalau kita ngini buai nang jadi paceklik sampai kehabisan duit nang itu, karena itu tadi kurang tuntut ilmunya. Berduit hendak banyak mengaji kulir. Berduit hendak banyak kada sing ampihan duit. Ini buah khasiatnya itu, kita tidak akan pernah putus dirham, kita tidak akan pernah putus uang, ada terus, dan kada habis-habisan duitnya itu tadi. Nah 35 kali membacanya di akhir Jumat bulan Rajab, dan itu buah setahun hanya sekali. Kalau pang Jumat dulu diulangi kada bisa. Kalau bang dibaca Jumat nang bedahulu nih, bedahulu Jumatnya kalau dibaca mumpung lagi ingat kada bisa. Kada bisa nih kita. Itu harus akhir Jumat daripada bulan Rajab, dan syaratnya harus khatib di atas mimbar. Kada boleh khatib sudah di atas mimbar atau khatib turun dari mimbar. Insya Allah, dan yakin itu Bu, itu adalah hadis Nabi dan janji Allah kepada hamba-hambanya. Allah tidak akan memutuskan duit dirham kepada orang yang membaca 35 kali Ahmadur Rasulullah, Muhammadur Rasulullah di akhir bulan Rajab. Walhasil kayak ini Bu, ujar Nabi, innama ana kasim wallahu mu'ti. Allah itu nang tukang bari. Kalau masalah rezeki Allah nang memberi. Tapi wa ana mu'ti wa ana qasim, aku je Nabi tukang bagi. Allah nang memberi rezekinya, cuma Nabi nang membagi-bagi. Nabi nang membagi-bagi rezeki wada si A, wada si B, wada si A, wada si B nang itu. Nah, orang nang memuji, orang nang membaca tasbih Ahmadu Rasulullah, Muhammadur Rasulullah, Nabi menjulung ke situ kada baampihan. Kada baampihan Nabi menjulung ke situ. Nah inilah buai tuan guru nang itu, kiai ulama itu kada putus daripada dirham. Ini karena pian nama malah kan ini karena begawi kada, tapi ada aja duit bisa dipadahkan orang bisi bingung tuyul pian kana. Ini jangan-jangan ja siapa nih ibu nih ini bisi tuyul sih dinja. Napa nyawa kada, bedagang kada, apa kada, orang pernah putus duit iya. Padahal sidin ma'amalakan nang Ahmadur Rasulullah, Muhammadur Rasulullah, dipadahkan bingung tuyul. Nah itu jebulah nang kita baca, dan insya Allah minggu akan datang sedikit kita walaupun di bulan termasuk sudah bulan Sya'ban, dan kita membaca kitab bulan Sya'ban. Ingat Ibu Gibilailah, padahkan bulan bapaknya, Pak besok neng masjid pas Jumatan khotib neng mimbar sampian baca Ahmadur Rasulullah, Muhammadur Rasulullah 35 kali. Suruh sidin membaca Ahmadur Rasulullah, Muhammadur Rasulullah 35 kali, khotibnya di atas mimbar. Jangan khatibnya belum naik mimbar atau khatibnya sudah turun mimbar, jangan. Ketika khatib di atas mimbar baca Ahmadur Rasulullah, Muhammadur Rasulullah. Kalau sampean hendak membaca itu, perhatikan Bilal azan di masjid. Apabila Bilal
adzan kedua, nah itu pian baca. Walhasil kene bola, apabila Bilal adzan kedua, baca japian. Itu pasti khatibnya di atas mimbar. Kalau adzan pertama, khatibnya belum di atas mimbar. Kalau sudah masuk adzan kedua, itu pasti sudah khatibnya di atas mimbar. Waktunya sedikit benar buai. Apalagi khatibnya khutbahnya pendek. Kalau khatibnya khutbahnya pendek, sedikit benar waktunya. Ahmadur Rasulullah, Muhammadur Rasulullah. Jangan kesusu. Hendak menyampati jari ini mumpung khatib urung mudun. Mumpung khatib urung mudun. Muhammadur Rasulullah, Muhammadur Rasulullah. Puntal jangan. Nggih santai aja. Ahmadur Rasulullah, Muhammadur Rasulullah, Ahmadur Rasulullah, Muhammadur Rasulullah. Itu jadi lubai Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin rasulillah ajma'in. Allahumma zidna ilma wa la tanqusna, rabbi yassir wa la tu'sir, rabbi tamim bil khair. Allahumma astur uyubana wa uyuba mu'allimina wa la tadhhab barakati ulima anna. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin. Taqabbal